Jotono no hambai tei khulumkha. Jompuijola Prize Money Women Football Tournament 2021, 24 October 2021 ni simi chengwi rijaknai. O Jompuijola Prize Money Women Football Tournament. Oboni se swkang 17 October 2021 o tongmani, chwng bono swlaima tlangkha chini date, tamni hwnmale Osa Mwtai tai Hojagiri bwskango tongmani bai agi tongmani 14 October 2021 entry fee ni date tabuk narwkjaknai 22 October 2021 tai omo chengjaknai Jompuijola Sudonyo Debbarma Memorial High Secondary School ni thwng nokhlao. Tai first prize tongnai 30,000, runners tongnai 20,000. Tai saimano muchung khe oro call phaimano 7005314094, 8974763321. Tei kaisa number tongo 8732096855. Hani hai tei kaisa number o contact khaimano 8837076798. Hambai, khulumbai kha.